Sia? Di Posko di Mesir nyo. Iyo, masih, masih mungkin. Yo, bawa dah lah, gitu. Jadi, panjaik nan di Enggal tu kama pindah? Panjaik nan di Enggal di rumahnyo kini. Eh, indak ka apo, ka arah ka Lungsir ko, ah? Ka Lungsir? Yo. Dia dakek masajik Purban tu lah, dakek masajik tu lah. Yo. Saya kadang pialan tu ka bawah. Yo. Lungsir. Ado hotel dakek tu mah sinan. Iyo. Oh, sinan kini? Iyo. Eh, Mamak, Mamak, bari rila jo maaf ambo, Mamak. Ah, nan pihak Talago Bulek, pihak ma etuk Datuak Marajo Bagak. Etuk, pihak etuk ko? Iyo. Etuk tu Marajo. Ah, umumnyo ndak setuju doh, Mak. Dan merujuk kepado Mamak Tungganai namo Andrialdi, inyo lah membatalkan lo, dan seluruh kaum lah tahu. Jadi, kalau nan 108, kalau tando tangan, kalau dimintak sadoannyo labiah, minimal 1000 urang ado tando tangan tu, Mamak. Yo, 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 yo. Ah. Andrialdi ko bukan Marajo ko, Pak? Iyo, batua. Namo aslinyo Andrialdi. Kanyon, Kanyon yang Mamak ni, Pak. Iyo. Tatap kami baratok je, betul situ. Ka sia? Yo, tu je kecek Andrialdi Tamarajo tu. Kecekan ka Iyal tu. Yo, tatap kami baratok. Habis tu, pi mangko ambo lah. Yo, yo. Sehingga sudah mangkali, baulang rapek baliak. Patang ko. Hari Komih patang ko. Hari Komih? Iyo, sudah mangkali, baulang baliak. Iyo. Ah, cuman ari Komih tu ambo danga, beko di balai-balai adat ditandotangani lai, nan sakarek, nan piliang nan lain kan bitu. Nan Monti Darajo, nan mau piliang lah nyo tekan. Iyo. Piliang nan lain lah, salah balai tekan nanti je, tu je, itu. Iyo. Ah, berarti, Mak, kalau ado kaum nan ndak setuju, sudah tu nyo kumpuannyo tando tangan masih berlaku ndak untuk dipertimbangkan tu, Mak? Hanyo baitu, ah. Kalau urang Limo Panjang lah setuju, ndak bisa manolak lah tu. Iyo. Urang Piliang nyo manarimo jo urang paniniak, maniniak. Iyo. Nan pangka kini kan urang rumah Marajo. Rumah Karambia. Iyo. Niniak mamak Sutan Marajo. Iyo. Bawa ka urang Limo Panjang, Limo Panjang setuju sadonyo, ndak ado masalah lah tu. Tergantung urang balai-balai adat. Ah. Itu nyo. Itu nyo. Bata lah bata tu, nah, dongan nanti. Oh, cuman kalau ado nan manuntuik bisuak, kalau memang iyo ado dalam ranji, ma ranji. Samantaro pihak Gontiang nan diangkek ko ndak bisa manunjuakan buktinyo, baraso inyo dalam ranji tu. Baa tu, Mak? Kato kadiang, kato cari, kato dulu, kato dipakati, kan itu. Iyo. Menurut apa patah kan itu adat istiadat lah nagari. Iyo. Jadi jalan elok itu aja, ya, masalah lah, itu lah kali potongkan. Oh, jadi bisuak dicari lo jalan elok lai. Ah, itu. Pokoknyo di balai-balai, diputuan di balai-balai. Iyo. Nak dapek potang putuan lo. Iyo. Abah di balai-balai bisuak, oh, andai kato digelek kalah, digelek kalah. Andai kato duo, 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 duo. Tapi, kok dapek ciek jan duo-duo. Lah, nah pangalaman awak. Iyo, batua. Lah, dapek ciek. Masa Datuak Malam duo? Iyo. Kalau Datuak Abu Niko Sundaro nak jadi ciek, dah ciek jadinyo. Ah, cuman modeko, Mak. Modeko, Mak. Alai. Mengenai gala Datuak Marajo, Mamak Etuk Datuak Marajo Godang punyo ranji lo ciek rami tu, ah. Nan Rumah Gadang Karambia punyo ranji lo ciek. Tu paket nah, kelompok paket tu. Iyo. Yo. Ya, cuman kan ado gala lo nyo surang. Ali Akbar, Alkias, ndak tahu. Ah, ndak baa tu, dah cocok tu mah. Ako kakak di sini. Iyo. Anak kiri Datuak ko. Iyo, cuman kan pihak Talago Buleknyo rami lo, tu harus ditagak lo gala yo. Ah, iyo lah, baa lo. Ya, pokoknyo balai-balai, batua, pokoknyo baa kecek urang ko, kito tarimo lah balai tu. Oh. Ah, batua lah. Iyo, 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 iyo. Kan lah balai, tapi pangka, kecek pangka, baa. Iyo. Apo urang Melayu, baa carito, rapek lah Limo Panjang jo urang Rumah Karambia. Itu caritonyo. Oh. Awak ndak panjang-panjang lah carito, awak nak elok sakali. Iyo, iyo, iyo. Pangka awak ndak ado lo. Lah. Iyo, iyo, iyo. Bilo pulang ko? Ah, bilo diparalukan ambo pulang. Baa carito budaya Minangkabau ko? Baa carito, eh? Budaya Minangkabau dalam proses, surek dalam dipelajari. Oh, betul, betul. Iyo. Jadi WA banyak, acok, acok, Pak. Ha. Iyo. Nanti itu ni. Siap, Mamak. Terima kasih banyak, Mamak. Urang ka perpisahan nak sanawiyah besok sama dia. Oh, iyo, iyo, Mak, iyo, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Iyo. Amin, amin. Bari rila jo maaf ambo dunsanak. Ah, nan tuo-tuo tu nyo tahu, baraso nan akan dikukuhkan jadi pangulu tu di luar Ranji. Nah, jadi menyerahkan gelar kepada yang lain, tetapi beliau tetap akan melanjutkan. Ya. Jadi bapulang ka dunsanak masiang-masiang. Karano nan namonyo Datuak Pakomo tadi nan disabuik-sabuik, inyo kaumnyo surang sajo, inyo ndak ado punyo Ranji tu. Tarutamo Ranji yang ke belakang, inyo ndak tahu tu doh sejarah asal usul. Lah, dunsanak. Jadi, ambo mohon kapado dunsanak untuk menentukan sikap, untuk secara secepat-cepatnyo harus berkoordinasi, baa supayo di acara di rumah gadang tu, di balai-balai adat tu, indak tajadi doh. Jadi, iko membutuhkan kebersamaan secepat-cepatnya. Ada mengenai ambo pribadi, kalau mendadak mereka ndak bisa ambo pulang jo tibo-tibo doh. Awak harus berkoordinasi dulu. Supayo beko nasi abih samba ndak lamak, atau samba lamak nasi ndak abih. Tu beko awak saksi iduik kini ko beko lah maningga, sasudah itu tu beko nan keturunan nan mandatang kanai kicuah lo. Karano lah bukti kanai kicuah sampai kini ko, pakaro gala Etuk Datuak Marajo Godang, manganggap gala Datuak Marajo adolah punyo inyo juo. Dan model itu pun kaum Datuak Marajo manganggap Etuk Datuak Marajo Godang adolah kaum Datuak Marajo. Padohal masiang-masiang Ranji terpisah. Masiang-masiang lah sepakat dulu nan gaek-gaek melebarkan gelar. Jadi kalau untuk manantuan, manantuo Etuk Datuak Marajo Godang jo gala Datuak Marajo, itu awak bicarakan beko dalam koordinasi di lapangan. Yo. Jadi, itulah, silahkan diputa ulang video ko. Itulah pembicaraan dengan Mamak Saparudin Jaya sebagai yang menyumpah bisuak manjadi datuak, dan ado tertulis 108 yang menandatangani persetujuan datuak ko. Awak minta kopinyo yang bertandatangan ko bisuak, yo, untuk pegangan awak lo di kemudian hari. Tu yang setuju, dan awak bandingkan dengan tando tangan nan ndak setuju lo beko. Awak dalam koordinasi, awak bicarakan. Ko tando tangan yang ndak setuju. Baik, sudah tu beko ka dijadian duo gala, ampek gala, tigo gala, awak buliah, karano Datuak Mak Alam, Datuak Mangkuto, bisanyo manjadian duo gala, awak padian jo lah urang nan lah mamiliah si Cewan Erwan Badan tu. Jadi awak sasamo suku Limo Panjang nan memang ado Ranji, awak bersatu pulo. Berhak pulo awak mambuek duo gala. Karano nan lain dipadian, kalau awak ndak buliah manduoan gala, nan lain tu harus dibatalkan. Model tu, sekian dari ambo. Tolong dibagikan video ko. Maaf tadi ado rekaman nan kurang patuik jo mungkin. Tasorot jemuran. Tolong jan dunsanak permasalahkan itu tu. Awak tetap fokus kepado inti permasalahan, inti judul bahasan nan sedang awak bicarakan kini ko. Ya. Samantaro Yan tu, Datuak Marajo mangecek ka ambo, atau alah ambo sosialisasikan ka kaum nan lain, itu dibatalkan, dia membatalkan. Samantaro Mamak Pakiah Marajo mangatokan itu ndak bisa dibatalkan doh lai, Datuak Pakomo nan menentukan. Samantaro Datuak Pakomo inyo ndak punyo Ranji. Inyo ndak jaleh dek inyo doh kami ko sia, inyo ko sia, inyo ndak jaleh dek inyo doh. Lah, model itu pun karano ambo tahu bana pola pikir baliau-baliau tu, karano ambo dulu perintis silaturahmi akbar suku Limo Panjang, 10 datuak, 10 kaum, tanggal 17 Juni tahun 2018, hari rayo. Itu ambo telepon masiang-masiang baliau tu salamo 3 tahun. Ambo kawal taruih sampai terlaksana acara tu, 2018 tu. Jadi, tahun 2015 ambo lah mulai marintis. Tahun 2018 terlaksana, dan ambo tinggakan anak dan istri ambo di Lampuang ko demi mangawal acara itu tu. Dan ambo tanyo ka masiang-masiang pangulu tu, ndak ado surang lah nan punyo Ranji. Baa lo inyo ka maambiak kaputusan? Ma lo inyo ka tahu yang akan dikukuhkan ko ado dalam Ranji apo indak? Jadi, mungkin terpaksa ambo naikkan, atau dalam koordinasi beko awak bicarakan, karano urang yang tahu hukum, itu ado hukumnyo kalau manyalahi aturan. Ya, karano Undang-Undang Dasar 1945 ado pasal 18B ayat 2, tambah Perda penguatan dan pemajuan nilai-nilai adat budaya. Jadi, kalau ado yang memundurkan dan melemahkan nilai-nilai adat budaya, itu tersangkut kasus hukum berurusan dengan pariwisata, kebudayaan, BPCB, dengan hukum adat, adat Sapatang Panjang, adat Salingka Nagari, berurusan dengan undang-undang nagari dan lain-lain, banyak hukumnyo tu. Lah, sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.